akuluakulu Sidede Sylvester Namiwa nali ndi press briefing koma akuluakulu zimene yankhula zoti ine kumaonera kumangomva kukoma kwambiri chifukwa yani ndifoti munthu amene akupanga raise my issues amene ali very important ofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi kuti ambe kugwisa ntchito litha kuyenda bwino. Tangoganizani choyambirira wamba zokhuza ndi akupempha kuboma kuti akuluakulu za makamaka munthu akabaya ndi cash kuti angogula building agula sichani amene yofunika ndamufuzeni bwino ndama izinga kuti apeke example kuti wina mini nduna ina yangofika kwedi yakachani kungopereka 400 million Malawi kwacho kugula nyumba ukalipia ku Stand Bank ku City Center ndama osafufuza kuti something like that maiko ena sapanga zimene zonso amanena kufufuza kayi bwino fakatanga na mabeo wene koko iwe ndama peza kuti umapanga chani ndipo ndiwo mwana wa ndani ndipo wabwesa issue inaso very interesting kuti akuluakulu tenti zifusana kuti ku parliament iko chimayankha chizungu chifukwa chani chizungu timazivutisa chizungu kuyankhula ku parliament chifukwa chani tizikampena zinthu mumveka bwino mchankho chakwathu timvane chifukwa Amalawi akufuna mayankho akufuna zinthu zichitike ku parliament mukambiyana kuti ako osati kuti iniyo tamveka ni Sylvester Namiwa guys mayankhula inonso khanoso tikuziwa kuti adavutika iwaja komanso asapite ndi mtima wokabwezera akapita ndi mtima wokabwezera ndiye kuti zikanika zijada yankhula malemu John Tembo mbiri kapena kuti history imatithandiza kuti tiziphunzira komanso tizikonza zinthu choncho pamene tikuwafunira zabwino zonse Asemeye Suleiman ndachiwiri wawo a Victor Musowa komanso ma Esther Cholobala muziwe kuti you have been called to serve the nation. Yours is a noble job. Take it as a calling. Zikomo kwambiri nanena kuti mautenga alipo ambiri kuti tiwerenge kwa Malawi koma chifukwa cha nthawi sitigwira. Chinthu chimodzi chimene anthu anadera kukhosi ndi boma la Malawi Congress Party linali chibwana pa nkhani zofunikira, chibwana pa nkhani ya mafuta. Ndikuyankhula pano chibwanacho chifukwa chinali chachikulu tikuona be mizere ya mafuta. Ndiyeno achakwera adayankhula mawu kunena kuti iwo akudziwa anthu amene akupanga zakatangale kunokuma. Nokuma ndi kampani ya boma imene imagulisa mafuta mdziko muno. Ndiye mwina popeza kuti amati mulandu opanda mbondi ndi ovuta nimafuna tikumbusani zimene anayankhula achakwera. Tikatere tizukute tuone kuti kodi zimene amene yankhula achakwera zinali zamkutu kapena zinali zoona. Tiyambe kaye ndi zimene anayankhula achakwera kenako timve kuti kodi mawu amene wadangobwera kapena anabwera kuti panali zoona ndi zimene amayankhula. Ndiye kwanga ndikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakuperekani pakudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe njakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo ndiwadziwa ndipo akudziwa kale kuti potazisankho sabata mawali ntchito zawo zikhala zitatha. Amenewo ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula pa nkhani ya mafuta. Mwamva nokha akunena kuti amene amasokoneza mafuta akwadziwa kunokumako. Ndiyeno kuti zimene amayankhula achakwerasi amangoyankhulapo ndina anena poyambirira kuja kuti zokambirana zimene tikambirane pano kwakukulu zalunjika ku nyumba ya malamulo popeza tindi aphungu atsopano komabe pali nkhani ina imene kuima pa yokha imene ndi nkhani ya mafuta imenenso tayikamba koyambirira ndi kumapeto. Ndiye popeza kuti ndimawerenga chikalata chimuchiyankhulo cha Samunda ndimafuna mundilole kuti ndipereke bwaloli kwa nzanga Comrade Nyanyiwe Soko. Koma Comrade Nyanyiwe Soko akukonzekera ndimafuna ndikuuzeni kuti ku Britain kumene ndi kholo la tribe ku nyumba ya malamulo amakambirana chiyankhulo imene wamayankhula kumene. Kwa America chimozimozi pafupi apa ku Tanzania amagwisa ntchito chiyankhulo cha Swahili chimene ambiri amamva. Ife nyumba ya malamulo amagwisa ntchito Chingerezi. Over to you Comrade Nyanyiwe Soko muwerenge chichewa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri.
lachinayi October 30 2025 Lilongwe. Mafuno abwino aphungu atsopano kuchoka ku SIDED. Ife abunge la SIDED tupereka mafuno abwino kwa aphungu a nyumba ya malamulo atsopano ndipo tikufuna kuwakumbutsa kuti ntchito yawo ndiyoyimira anthu osati zipani kapena zofuna za iwo eni. Mwa njira ina bwezi lonse Amalawi tikupita ku nyumba ya malamulo, koma popeza nzosatheka kutero n'chifukwa chake timayima panzere kusankha otiyimira ku nyumbayi. Chifukwa chake bunge la SIDED likuchenjeza aphungu kuti asamayiwale mabwana awo omwe adawasankha popanga ziganizo mu zaka zisanu zomwe akhale ku nyumbayi. SIDED tikufuna kulimbikitsanso aphungu kuti azika patsogolo zofuna za anthu omwe anawasankha osati zofuna za zipani kapena za iwo eni. Mwazina bungwe ili likulimbikitsanso aphunguwa kuti azukute mozama komanso kulimbikitsa nkhani izi. 1. Kugwiritsa ntchito chilankhulo chomwe Amalawi ambiri amava. Kufufuza ngati chilankhulo cha Chichewa chingathandize bwino pakukambirana ngati momwe zimachitikira ku Tanzania pomwe amayankhula Chiswahili m'nyumba ya malamulo. 2. Nkhani za malo. Nduna za malo komanso ulimi zikuyenera kutsogolera kauniuni wa malo kuti boma likhale ndi kaundula weniweni okhudza umwini wa malo. Nyumbayi ikuyenera kuyika lamulo loti nzika za mayiko ena zikamagulitsa malo boma lizigula nkumapereka kwa nzika zomwe zikusowa pokhala. Nyumbayi ikuyenera kupeza njira yoti ma estate ati ayambenso kupindulira anthu omwe amakhala m'madera oyandikira maka poganizira kuti aleke kulemba anthu ntchito komanso sakulabadira za ulimi wati. Boma likuyenera kuteteza malo onse omwe sakugwiritsidwa ntchito ndi kupereka kwa omwe alibe pokhala. 3. Lamulo loteteza ogula. Dziko la Malawi likufunika lamulo lamphamvu loteteza ogula kunchitidwe opsinja ogula, mitengo yokwera ndi zochitika zosowa chilungamo pansika. Amalawi akuyenera kutetezedwa mwachitsanzo chiwongola dzanja pa ngongole za ku banki chikuyenera kukhala ndi mulingo othera osati monga momwe zili panopa. Kampani zochititsa maere kapena kuti njuga zikuyenera ziunikidwe ndipo malamulo akhazikitsidwe kuteteza anthu. Komanso nyumbayi iyike lamulo loletsa kuzembetsa phindu potumiza katundu kunja pa mtengo otsika kuposa momwe akugulitsira mdziko muno. Mchitidwewu wakula ku malonda a shuga ndi nandolo. 4. Kusintha malamulo a ndalama zakunja forex. Kulimbikitsa kupanga zinthu zomwe zingagulitsidwe kunja m'malo mogula zinthu zosafunika kuchokera kunja. Zikuoneka kuti pamene ena akuchilimika kutumiza katundu kunja, ena amakangalika ndi kuyitanitsa zinthu zomwe zimaononga ndalama zakunja zambiri mosalabadira za zinthu zina zofunika kwambiri monga mankhwala, mafuta ndi zipangizo za mafakitali. Nyumbayi ikuyenera kuyika lamulo loteteza komanso kulimbikitsa omwe amachita zotheka kuti dziko muno mukhale ndalama zakunja zokwanira. 5. Nkhondo yolimbana ndi ziphuphu. Kukhazikitsa lamulo lowunika momwe akuluakulu aboma komanso andale akukhalira miyoyo yawo polingalira ndi ndalama zomwe amapeza lifestyle audit kuti anthu owononga ndalama za boma azionekera poyera. Iyi ndi njira yomwe ingathandizire lamulo lija loti akuluakulu aboma aziulula za katundu wawo. Izi zichepetsanso ntchito ya bunge lothana ndi katangale la ACB. Bunge la SIDED likutinso nthawi yakwana yoti Amalawi ayambe mtsutso pakagwiridwe ka ntchito ka nthambi yogula katundu wa boma la PPDA. 6. Kuteteza ntchito za mwayi wa ntchito. Pali kulekelera kwambiri pa kutsatira ndondomeko ya localization kuti anthu akunja asatenge ntchito zomwe akuyenera kugwira ndi nzika za dziko lino. Mchitidwewu
ukusonkhezedwa kukula kwa katangale kwa nthambi ya immigration. Izi zapangitsa kuti mu makampani ambiri maka anzika zakunja ntchito zapamwamba zikhale za nzika zakunja zomwe zambiri zilibe zikalata zowayenereza kapenanso zomwe zilibe upangiri oyenera pa ntchito zomwe akugwira. 7 kukhazikitsa lamulo loti nzika zizipindula ku ntchito za malonda zomwe zikuchitika m'madera mwawo. Makampani azikhala ndi gawo lomwe lizipita kwa anthu omwe azigulira mdera lomwe kampani zikugwirako ntchito zawo. Pakadali pano Amalawi akungonamiza kuti kampani zikupereka gawo la phindu lomwe akupanga corporate social responsibility. 8 kuteteza ufulu wa chisisi komanso kuyankhula momasuka pa foni. Pamene amayankhula polumbiritsa nduna zake, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anatemetsa nkhwangwa pamwala kuti boma lawo silizichita ukazitape pomvetsera lamya zawo. Iwo ananenetsa kuti uyu ndi Malawi watsopano. Kuti izi zisindikizike nyumba ya malamulo ipange lamulo loletsa bunge la makla kusokoneza ufulu wa chisisi wa anthu komanso nyumbayi iyike malamulo okhwima kuti tikhale ndi need network yodalirika osati monga momwe zili pano kuti Amalawi akulephera kuyankhula foni mphindi zopitirira 10 osadula. Nyumba ya malamulo ikuyenera kukhazikitsanso mfundo zokhwima kuti kampani za TNM ndi Airtel zikhale ndi manetwork a foni ndi intaneti okhazikika. 9 kuchepetsa misonkho pa zida za intaneti. Amalawi ambiri akulephera kupindula ndi kutukuka kwa zaluso la makono kamba kakukwera mtengo kwa makompyuta ndi zida zolumikizana pa intaneti. Izi zili chomwechi kamba ka misonkho yokwera. Izi zikupangitsa kuti ngati dziko tizitsalira nzambiri nthawi yakwana kuti zipangizo zikhale zotsika mtengo komanso zosavuta kupeza kwa Amalawi ambiri. Kupatula apo ife kuno ku SIDED tikukumbutsa President Mutharika kuti mtsogoleri wakale Achakwera anavomereza kuti bungwe la National Oil Company of Malawi NOCMA kuli ziphuphu ndi katangale zambiri. Koma sanachitepo kanthu ponena kuti adzachotsa anthu ntchito akapambana chisankho. Popeza sanapambane pa zisankhozi, SIDED kupempha APM kuti achite mwachangu pa nkhani imeneyi. Komabe osangochotsa anthu ntchito chabe koma kuyamba kafukufuku wa forensic audit kuti amene adzapezeke ndi zolakwa ayankhe molingana ndi malamulo. Bungweli linanenanso kuti kafukufuku ofanana ngati yemweyu akuyeneranso kuchitika ku Malawi Energy Regulatory Authority MERA kuti anthu ayambirenso kulikhulupirira bungweli. Apa ndiye pamathero pakuwerengaku yasayinidwa ndi mkulu wa SIDED Sylvester Namia. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Comrade Nyanyiwe Soko powerenga bwino kwambiri chichewa. Ku msonkhano waukulu umene bungwe la mipingo lidakonza Public Affairs Committee ku Blantyre ndinafunsa kuti kodi do Malawians deserve better. Ndimafunanso lero kuyambira atonse amene tili mu chipinda chino tizifunse funso limenelo kuti do Malawians deserve better. Zimaoneka ngati kuti adindo komanso anthu osiyanasiyana amene amagwira ntchito mdziko muno amakhala ndi kantima ka nyozo kuti we don't deserve better. Ndikunena zifukwa chani? Mdziko muno nkhani za mafoni, nkhani za network ndi chitonzo. Now my message going straight to mobile service providers is simple and straightforward. Malawians deserve better phone connectivity, better internet. Vuto limachokera kumwamba uko anthu amene timapasa maudindo timapasa mphamvu amakakhala kupanga zofuna zawo. Ndiyeno uthenga upite ku kampani ya TNM, uthenga upite ku Airtel. Ndikukuwuzani pano kuti m'malo mwa Amalawi onse, Amalawi onse amafuna zinthu zabwino. Zikuchitika mdziko muno ndi chitonzo.
sizingavomerezedwe kwina kulikonse malayi munomo panopa palibe anga ndi challenge pano kuti akhoza kuyankhula phone 10 minutes osaduka sizikutheka internet yeniyeni ukagula data ikumatha palibe chino wapanga muzitolere kumeneko nkhani yachiwiri ndingosindika kunena kuti APM adanena kwasimikizira malawi kuti kulibe ukazitape pa mafoni ndiye kunyumba ya malamulo chimenechi adayankhula bwana chinali lamulo linali directive muonesese kuti makra isiye zomalimbana ndi nzika zake dziko lino dziko la ufulu we have got a constitutional right to privacy and freedom of expression that should be guaranteed nkhani ina ndonena kuti ngati mziko muno kuti zinthu ziyende tikuyeneka kuthana nkatangale ndibwereze pamenepo kuti mziko muno kuti ziyende kuti Malawi aoneke kuti aliyense akupindula tifunika thane ndikatangale ndipo yambirira ngati tifuna kuthana ndikatangale tiyambe kuunikana tokha kuti apiringu galimoto imene mukuyenderayi ndi ndalama zimene amakulipirani ku Zodiac zikugwirizana ndi apiringu akane kuti ayi galimoto ndi 500 million ku Zodiac kama ndipasa 3 million ndiye tiafusa kuti mpange justify ndalama ino imayitenga kuti ndiye akanena kuti amapanga business zokweka atiwonese marisiti mmalipira msonkho tine ndifuto ku Malawi kuno loma ngowombera manja ziti zonse munthu nthawi yonseyi samapanga business chipani chake changolowa mboma wayamba kuyendera ma TX malimo titi mumfunse kuti kodi chisisi chache chimachipeza kuti muombera manja akuluakulu zimenezo tichepese ifake tikupempha gulu la ulendo uno la aphungu kuti tikhale ndi lamulo limene amatitwa kuti lifestyle audit lamulo limene lithandizira kuti lamulo lija lokapanga declare kwa declaration komanso lija la Forfeiture Act igwire ntchito kumayiko ena samalola munthu kungozuka kukapereka kashi kugula nyumba koma kuno zimatheka mu 43 mu tikhala tisunayitupanga press briefing wina kana akagula nyumba ya 400 million anakalipira ndalama ku Standard Bank ya ku City Center system inapanga red flag mwachifa kuti anali nduna anaziteteza ndiye no ngati dziko we cannot proceed like this ngati sithana ndikatangale tizikhala pamuzimozi pamene maiko anzathu akupitirira nkhani ya chilungamo pa malonda mziko muno chilungamo pa malonda sizikuchitika mwachisanzo nkhani ya sugar ndikuyankhula pano sugar sakuziwika koma palibe wina lisamena kubwera poyera kuzauza Malawi kuti what is happening airovo sanatuuze kuti amaliza kugaya nzimbe kusalima sugar ndiye mukuziwa zipirikiti zimene ziliko komano sugar kulibe sugar ali kuti chilungamo palibe tikafusa akunena kuti ifeyo access to information sikutikhuza now ntchito ndimene kumeneko aphungu a nyumba ya malamulo pakhale pa chilungamo pa malonda a sugar zimadabwisa kuti sugar kamampitisa kunja amampitisa mtengo 3 times cheaper ngati sugar kumalawi kuno ali 3000 muze kuti kunja paketi imodzi 1 kilo akuyipitisa 1000 ndimafusa kuti masamu ake mpanga bwanji ndani amapanga business kuti apese aduke we do business to make profit so where is the justification of sending sugar outside the country 3 times cheaper than is sold on the local market? Chimodzimodzi malonda anandolo. Mwina nandolo simayankhula kumale muziwa Malawi kuna kuti nandolo anthu amamugula mziko muno tingoyerekeza 2000 pa kilo. Koma mpitisa ku India 2100. Andi akumufuna bi wambiri. Nde ife osamadaba kuti kodi chikuchitika ndi chani? Nkuti munthu ngagule malonda 2000 pa kilo ndiye uyambe kunkonza upeze container upeze chani upeze mapepala ndiye mumpitise ku India mukampitise 2100 pa kilo zipezapo 100 kwacha tisegule maso mziko muno tikujeredwa masuku pa munthu ndiye kuli nkhani inaona kuti mu madera usiyana kuli ntchito zosiyana mwachisanzo ukalonga kuli uranium kuchikwawa kuli mizimbe kucholo kuli mukapeza kucholo kuli tea malamulo amanena kuti ndondomeko zimanena kuti ukhale corporate social responsibility kuti companies zikapanga pa ntchito zake azipereka kugaulira kwa anthu ndalamazo amangogawana ndi azibale yawo amangopasana kwa oziwika ainyaka anthu amene amavutika ndi mapesticides amene amavutika ndi makemiko ochokera mu timu cha mizimbemo kapena amene akuvutika ndi zochoka ku mining cha kulibe akangolipira msonkho atizatha ndiye zodabwisa kuti makampani mziko muno amapanga maphindu odabwisa kwambiri ndiye tifuna nyumba ya ulendo uno ya malamulo ipange lamulo olenda kuti 10% ya profit si kwamba za msonkho ya msonkho is an obligation akalipira msonkho uja community ya kumene koko ndalama zizilowa chifanya ndikunena zimenezi kucholo kumulanje ndi kunkhata bay tinali ndi tii uja linali thandizo lopezekera anthu angagwera ku ntchito lero ambabwesa madrone abwesa kutani ena asiya kupanga za tii akwetamo nkhuku anthu angoyang'ana minda ingokhala sakugwera ku ntchito koma iwo akupanga phindu ndi anthu amene akukhala pamalo pamene pajapo kadera kameneko akuyenera kuti mwezi ukatha azilandira ka transit bosi that's no land nifake ma state ena ku America mupeza kuti mitengo ya school ndiyo siyana chifukwa chani amatolera ndalama ngati zimenezi ndi mwazipitisa ku zosiyana ngati ku chipatala komanso kwa ku sukulu so kumalawi kuno tisapuse ntchito
ndimeneyo aphungu tikhale ndi mandatory corporate social responsibility because zimene timawerenga izi zoti corporate social responsibility amangoti pakaphula maso they share the money amongst themselves, they share the money to their kinsmen, they share the money to their girlfriends. We must stop this. Aliyese Malawi muno azipindula molinga ndi zimene zikuchitika kudera kwake. Mwachisanzo tikuyankhula pano kubalakawo anthu akuvutika ndi fumbi limene kuchokera pa Portland Cement. Mupeza kuti akunena kuti tapereka 10 million kugulu lina lake loko anthu akakhale mu hotelo. No. Let's be serious. So we are making a proposal kunyumba malamulo kuti tikhale ndi lamulo lapaderadera mandatory corporate social responsibility. Nkhani ya mabanki mboni ndinu atulangani chifukwa akapanga mapindu awo amayika poyera. Mabanka ku Malawi amapanga pindu chaka ndi chaka mosawerengera chuma mene chikuyendera. Ndi Malawi ambiri akuzifera business. Kutenga ngongole lero uzayimaliza 2063. Kupereka kugongola 5 million uzabweza 250 million. Akulu. Sisuda bwisa zimenezi. Kwina kutu amapanga interest capping. Kunyumba ya malamulo ikanguyambika nkhani imene simaoneka imene itere. Ulendo uno amalawi anzanga tiziyendera limodzi tikhale cheru. Akazanena kuti kufuna kupangidwe bill yoonesa kuti pakale chilungamo pangani za ngongole tisapita tizikagona konko. Chifukwa tikalekerera kwambiri akukanga tu anthu amapanga zozikonda. Ndiye akwana nthawi yona kuti ngongole isamakale chipinjo. Anthu asamaope ngongole. Chimene mabanki china chimene amapangira chona kuti boma limakhala la careless amangongoza kwambiri kuboma. Ikhale nthawi yona kuti ndalama zingongozedwa kwa anthu azipanga ntchito za malonda. Ngani za consumer protection takambakale kunena kuti tikuyeneka tikhale ndi lamulo ndi tuyenika lowateteza amalawi. Pomaliza penipeni ndibwerereso nkhani ya malo echi. Taona kuti pakuchitika ukachali anthu kumangosinthana malo palibe chimene kupanga pocha nzeru. Ifunika lamulo lapaderadera kunena kuti malo munthu mzika dziko lina ikamagulisa malo kapena malo auchulukira pa kamagulisidwa koyambirira asasidwe kuboma. Boma likupeze ndondomeko lokula malowa ndikupereka kwa anthu. Fa mdziko muno nkhani ya malo ili pa chipinjo malo ambiri mdziko muno sali m'manja mwathu a Malawi. Izi zimangoonekera kucholo kumulanje koma siku kucholo kumulanje koka. Ole pano kulilonga kuti tenti pange kauniuni mupeza kuti tiona zodabwisa. Ndiye tikupempha anduna za ulimi ndi anduna amene atasankhidwa za malo kuti muyende kuphatikizapo makomiti ya kunyumba ya malamulo. Muyende mdziko muno mukhale kauniuni tiziwe malo. Chinthu china chimene mudziwe nchonena kuti tikuyeneka kuti tipange ndondomeko zapaderadera. Si malo aliwonse amene tikuyeneka kulimapo, si malo ena aliwonse amene tikuyeneka kumangapo nyumba. Ifa zimatheka kuti pamalo kumangapo nyumbapo mpamalo pachonde poti tikhoza kulimapo tirigu. Malo titanisa tirigu kuchokera ku Tanzania tikhoza mapanga kunkuno tirigu. Kwa ifa kuti pamalo pako kumangapo nyumba yokhala. Pamene wina kumene akulimako ndipanda ngaga kuti palibe ndo imene ingachite. Mwa ifa kuti ndi malo wake akukakamizika kulima. Ndiye tikuyenekano tiyambeno kumayangana kuti kumayiko ena nkhani za malo akuziyendesa bwanji. Tiziyendese nkhani za malo ponena kuti chiwerengero cha Malawi chikukula dziko lisili kukula. Ndiye tikamapanga ndondomeko nyumba ya malamulo tizilingalira chinthu chimenechi. Chinthu china ndi zachilengedwe. Zikuoneka kuti timangokambirana sitikikapo chidwi pa nkhani zachilengedwe. Zinthu izi tikazilekerera siku lina lake tizazuka ngati anthu opusa. Choncho ndi chake lero tinabwera pano kuti pamene tikuwalandira aphungu akunyumba ya malamulo tiwapase poyambira tiwapase likasa. Zimene tayankhula panozi tiyesesa kunena kuti zikafike kwa mkulu wa zokambirana kunyumba ya malamulo amene ndi Achapi Muhango tafuneso zabwino zonse. Parliament ya ulendo uno tifuna muziyang'ana muzimvesera zofuna za anthu. Ulendo wapita uja unachitika cha manyazi kwambiri. Mu 2022 anapanga lamulo limene linazapezeka kuti lamulo nali lopanda pake chifukwa tikukavota pano. Nyumba ya malamulo inaitanisidwa akuti anagwirizana kuti anthu onse achitetezo asamakavote. Ndiye ichi ndi chi wake up call kunena kuti tikamakambirana ku nyumba ya malamulo tisikhala soba tizimvesera. Koma nkhani ndichatenena kuti kampeni amapanga muchichewa. Ndikunama misonkhano ya kampeni amapanga muchichewa. Kwakhala kumpoto apanga chitumbuka. Kwakhala kumangochi apanga chiyawo kumachinga chiyawo kwatukuka chilomwe pang'ono. Kusukulowa shide chisena. Ndiye akapita ku nyumba ya malamulo akuyankhula chizungu. Ndiye timati anthu atatuma. Does that make sense? Mundu wantuma akakugulira zinthu ndiye azibwera jomapere kera chatu miyano. I mean, what is that? Let's sober up. We are not undermining the importance of English as an official language. Koma with time teneka tizifusa zinthu zina kuti izi zidabwera chifukwa chani. Izi zikutithandiza chani. Kodi kuyankhula chizungu kunyumba ya malamulo kumathandiza ndani? Kumathandiza chani? Ngati anthu ochepa amene amathandiza ndi chumawo bwanji osamapangira transcribe. Ndiye nthawi yakwana kuti nyumba ya ulendo uno ya malamulo sikunena kuti ayambe kugwiza ntchito chankhulo ichi koma tiyambe kukambirana kukodi kukambirana mu Chingerezi chiyankhulo cha samundachi zimatithandiza chani. Kodi anzatu ku Tanzania amene amayankhula ku Swahili amapindula chani. Ndiye tipite ku kholo wathu Britain kodi kumeneko amayankhula chichewa akamakambirana.
fa zambiri zimene mapanga kumalawi kuno kuti ntina yamwina kuchokera kwa kholo lathu Britain kapena kuti United Kingdom kodi kumene koko zokambirana zako nyumba ya malamulo amakambirana chichewa ndikanakonda ikanakhala ndi nthawi yonse mwaona kuti kwa nthawi yoyamba yaphatikiza zambiri koma you bear with me kunena kuti this is a love letter to members of parliament tikwalimbera kalata mwachikondi kunena kuti amene musowe poyambira aphungu poyambira takupasani ndi apa koma tilonjeze kunena kuti sitilola kuti musogoze zofuna zanu zozikonda pandale amalawi anasintha mukuziwa kuti anthu malimbana nawo kuti akusankheni amene akusankhanimo musaziyese kuti mwasanduka mabwana ayi mabwana ndi amene anakavotachi chifukwa cha nthawi makomrades mundikulukira sindisegula bwaloli kukupasani ndipereke kwa atulankhani kuti atifunse mafunso zikomo kwambiri the floor is open ndiye mati ndipemphe kuti chifukwa cha zojambula mwina tiziyenda masafunsira mafunso pamenepa zikomo kwambiri bwana bwerani muzayambe funso loyamba muzitchula zina lanu tumene muchokera okay. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndiri mafunso awiri. First question is I wanted to know the issues you're raising to do with Parliament deliberating on a number of laws. Kapena titi kani zimene mukunena zoti Parliament ikaunikire malamulo ena. Parliament simangoyamba kukambirana zinthu payoka. Imafunika ipangidwe move ndi anthu either a private members bill kapena njira ina sindikudziwa mupanga ndondomeko yoti zinazi muzibweretse ngati private members bill kuti aphungu akakambirane kapena mungopititsa ngati mmene mukunenera kuti mukazipereka kwa mkulu oyang'anira zokambirana za mnyumbayi kuti angozidziwa kuti zikakambiridwe ngati lamulo mupanga njira yanji kuti zimenezo zitheke chifukwa kulipo ndithu zaka zonse zikhoza kutha nkhani ikungokambidwa chifukwa choti mwina ndondomeko zina sizinatsatidwe funso lachiwiri ngakhale zikangati kuti ndikusunthako pang'ono pa zimene mumanena mu statement iyi ndimangofuna bendemanga yanu asidedi anthu akufunsa kunjaku pamene akuchitira mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kasankhidwe ka nduna kuti akusankha monyotsola inuyo ngati asidedi standi yanu ndiyotani pamene akuchitira Mutharika kasankhidwe ka nduna kuti lero asankhako ziwiri kenako papita nthawi koma posachedwa pa nyumba ya malamulo ikhala ikukumana ndipo ndunazi pena zimafunikiranso kwambiri mawu anu ngati asidedi pa nkhani ngati imeneyi ndi wotani zikomo ndiyankhe kaye mafunso awiriwa tiyambe ndilomaliza nkhani ya kasankhidwe ka nduna mukayang'ana malamulo a dziko lino amaneneratu kuti zimakhala prerogative ya president kusankha nduna now tukamba pano nkhani ya malamulo kuti kodi nkhani imene kuti tikambiranenso kuti tikhale ndi lamulo lona kuti president akakhala pampando azikhala ndi nthawi yosankhira nduna ubwino wa democracy umapereka mwayi kuti anthu mukakambirana mukamanga mfundo mumapita ku nyumba ya malamulo katani kukapanga lamulo panopa lamulo linena kuti ndi prerogative ine siloya sinapange maphunziro oyimira anthu pamilandu wandiganiza kuti ndi funso labwino limene ngati nzika tizikambirana koma pa maganizo anga kuti mundifunse ndinenabe kuti kukhala kulakwa kwa kumuloza chala msogolo wa dziko lino kunena kuti ndifanya kupanga izi chifukwa prerogative iyo ndikuganiza kuti ndi imeneyo koma chinthu china on a positive note what we have learned is it is possible to run government with as small as a cabinet of 8 panopa tili ndi iwowo APM tili ndi achiwirawo Jenasa tili ndi Inoki Kanzinge Nchihana tili ndi Amwanamveka tili ndi Ambirizi tili ndi Achaponda tili ndi a Minister of State Agangata ndikuganiza kuti pamene anthu ena akuona zofoka ena tikuonapo mwayi kuti ndizotheka ndithu believe you me we can cut unnecessary expenditure by having cabinet ya anthu 8 ziko nkuyenda by the way Kamuzu amakhala ndi cabinet ya as slim as 12 APM imwe tikunena pano wakhalapo ndi cabinet as slim as 18 maximum 20 ndiye ndipezerepo mwayi bwana anthu akudandaula amalawi ati akufuna cabinet mwasankhire inu ndi president amene mmamvera mumve kudandaula kwawo kuti akuifuna cabinet yo mwansanga koma amalawi akufuna kwabwino aona chanzeru aona phindu pa
kusankha pang'ono ena akuti kunyosola ife sititchula mawu onyosola koma kuti kusankha pang'ono kumeneku kwationesa kuti nzotheka kupulumutsa ndalama za nkhani za boma paja tinakhala ndili kuku mwezi wa 32 muwina ndi mulamu wake mmenemo wina ndi akazi ake wina ndi zizukulu wake kusandutsa mmene amanenera PM ndalama za boma kusandutsa phwando pamene anthu akuvutika kupanga sadaka pamene anthu akuvutika choncho pamene pakuoneka chofokako pakubwera mwayi uwiri kuti kodi zofuna kuti tikambirane tikhale ndi lamulo ngati lija timanena kuti president akasankhidwa kumene pakhale masiku otere odikira kodi tikuyenekanso tiyike lamulo lina nona kuti lizimukakamiza mtsogolo wa dziko kunena kuti apa tiyeni musankhe nduna koma on a positive note we have seen it is possible to govern this country with a cabinet of 8 nkhani yonena kuti zimenezi zikafika bwanji ku nyumba ya malamulo ndimafuna ndikumbuseni atula nkhani kunena kuti inu ndi gawo la number 4 magawo oyendesera dziko lino malinga ndi constitution tili ndi president ndi nduna imene mati executive tili ndi judiciary kumabwalo komanso tili ndi nyumba ya malamulo legislature inuyo the media ndi the fourth arm of government kutero komenti tili pano tazipereka kale kuboma bomalo ndiye ndinu ifa musaiwale pamene so timaononga zinthu amalawi ndife tikavota timasintha anthu aja nani olimozi timadya nandolo kumadya tafuna mizimbe anthu apanga ma push ups kuti tavotere ndekena kati mazasinthanso mabwana ndinu ndine tisaiwale malinga ndi section 12 choncho mene tabwera pano tapereka ndena kale kuti this is a love letter to all members of parliament pano palipo 200 is it 40 220 chakuti ena pali zifukwa zina ndiyeno iyi pakhala ngati kuti roadmap aliyense azitolapo kuti icho cha nzeru sizingatheke kuti zonse mende yankhula pano aliyense azimve mofanana timamva mosiyanasiyana ena zinazoona zopanda nzeru koma mmenemu ena akhoza kutolapo ndiyeno ngati a leader of government business in the house olemekezeka Japi Muhango satolapo ife tipeza njira ina whether it means kupita nawo kwa leader of opposition because musayiwale kuti whatever we do we are only one Malawi and tisamayiwale chimenecho kunena kuti ife tikufuna lamulo ili koma pamene tili ndikuthekera kuti tikoza kupanga private members bill ife asidedi mothandizidwa ndi Malawi kufuna kwabwino zimenezo tizazipanga koma timafuna kuti panopa tiyambe kukambirana ifa democracy imeneka kuti zichoka kwa anthu osatichoka kwa aphungu ya ifeyo tizatuma kuti cheka Jomba aphungu Hastings Kajomba kukhonjeni Mangunda kuli nkhani iyi mungati nenene ku nyumba ya malamulo kumene tikuchokera constituency ndiye tanika atume iwo acha kapita ku parliament zimene yaso akatani akazipereke ndiye mene zimeneka kukhalira osati wanyamuka kukhonjeni Mangundako afike kuja azikayankhula zofuna zake ayi apungwa talemba ntchito ndife tizalipira ndife ndi azimva zofuna za ife ife akadani na mchikata mchakuti pamene zofuna za anthu ovota zikusemphana ndi chipani iwo yang'ane amene anakuvotera ifa kunali madera ena kuti anthu meneko akuvotera chipani koma osakuvotera phungwa kumeneko ifa chani munthu ameneyo sadagwirizane naye ndiyeno ulendo uno ikhala ya stock taking maona kuti zikhala bwanji paja APM wauza maminista kuti mwezi ulo sazipereka report ifenso tikufuna tikhazikitse ndondomeko padera yoti aphungu azipanga report back and yandikumbusa ija liko provision tikufunika nditu tisango apasa aphungu aja 5 years kuti kazipitani muzikapanga zimene mukufuna tizaonana after 5 years akakhakuliso makaika akakuli phungu jasa kufuna kuti abwereze ndiye amangosamukiratu zimene sitikuzifuna we entered into a social contract manifesto aja tinavomera tinagula this is why we voted for you so we have a contract tiziona tizipanga review kuti mwapanga chani zikomo kwambiri yes there's a hand there zinanga ndi Lloyd Mbwana kuchokera ku Malawi Post ndi mafunso awiri funso loyamba ndingofuna ndionjezere zimene anafunsa mazizi za appointment mwayamikira president kuti mukuonapo ubwino wa appointment imene ikhala kuti akuchedwa koma cabinet ikhoza ita ndi anthu ochepa pompano ndimawerenga report statement yochokera ku Malawi Law Society akwadzudzula president kuti anthu amene akupitirira kumasankha ena ali ndi mabelo mthumba ena ali m'milandu ndi uthenga wanji nuyo umene mungapatsa president kwa maudindo ena amene atsala chifukwa izizi akuti amene akunenera kuti sizikupereka chithunzithunzi chabwino khangati kuti mukutenga munthu wakuba muyikaso mu nyumba mwanu momwe funso loyamba ndi uthenga wanji umene mukuwapatsa president funso lachiwiri ndi tinaona mkati mwa wikimu anthu amene anakuchitirani chipongwe nthawi ija awamanga nawo anthu akumafunsa kuti kodi apolisi azichita kudikira kuti ulamuliro usinthe
kuti anthu ena amene alakwidwa anzawo adzigwiridwa. So ndi uthenga wanji umene muwapatse a inspector general a police magwiridwa awo antchito kuti tidzichita kudikira kuti ulamuliro usinthe, tilekeze kuti apa wina a DPP alakwira munthu dzadikirenso kuti ulamuliro wina usinthe kuti anthu alandire chilungamo. Chabwino, ine ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Funso linalo likhala lofanana pang'ono ndi limene wafunsawo kunena kuti anthu amene anakuchitani chipongwe anakumenyani tsopano amangidwa masanawa kuli kupereka chigamulo ngati anthu alandire belo kapena ayi. Koma mwina funso lake linanena kuti kodi dandaulo limene lechititsa kuti anthu akamangidwe munapereka ndino namiwa kapena alipo amene anakapereka ku polisi. Funso lina ndonena kuti musanayambe press briefing munakambapo nena musanayambe kuwerenga zimene mabwera nazo lero munapereka pempho kwa President Peter Mutharika kuti afufuze nkhani yokhudzana kagulidwe ka mafuta. Mwapanga play ma audios osonyeza kuti ma allegations ameneyo onetsa ngati anthu ena akukambirana palamya pa nkhani ya zokhudza kugula mafuta. Mwina chifukwa chani mwaganiza kuti mubwere kuno ku media kudzapereka ma audio amene aja kuza mtundu wa Malawi malo monena kuti mwina mukapereke mabungwe ena ngati ACB kapena ena amene amakhudzidwa ndi zofufuza nkhani za katangale zikomo. Extend mwina funso lanzanga ine ndi Promise Tom kuchoka ku Masino Radio. Mumagamba kuti mwina mtsogoleri wa dziko lino mwina atakhazikitsa kafukufuku pa nkhani ya kagwidwe ka mafutawo. Pa makafukufuku amene akhala kuchitika mbuyomu ndochepa amene amalawi zotsatira zake zidawatenga mtima. Vuto lino ndonena kuti ili kupitirirabe la kusowa kwa mafutawo. Muona ngati kuchita kafukufuku uyu sizitenga nthawi mwina ma solutions asadapezeke pa vuto limene amalawi akumana nalo pofika tsiku la lero. Tiyanke kaye mafunso amenewo. Chimene chimachitika mdziko muno ndi chipongwe. Ndibwereze chimene chimachitika mdziko muno ndi chipongwe. Chifukwa kuti tonse tikuziwa zifukwa zimene anthu anavotera kuti achakwera atuluke. Ndiye tonse tikuziwa kunena kuti ADPP ali manifesto. Sindikhulupirira kuti ndokonzeka Professor Arthur Peter Mutharika kuti Malawi apitirire kukhala panzere. Sindikhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika angakonde kutero. Komano popeza kuti akugwira ntchito ndifakira bwera pano kuzawakumbutsa kuti bwana achakwera adayankhula izi. Nkhani yona kuti kafukufuku asokoneza kubwera kwa mafuta sizoona. I would like to believe that DPP is a serious government. Sanganene, they cannot give an excuse. By the way, fuel is the engine that drives the economy. No serious nation can mess around with the engine that drives the economy. So APM is fully aware of that. However, tikunena kuti kukhale forensic audit chifukwa zikumveka kuti mera ili ndi ngongole pafupi 2 trillion yoti ipereke ku PIL komanso kuno kuma maaudio ndawa mwamvawa achakwera dayankhula mbamwe mpaka mapawo zinali zomvetsa chisoni kuti mtsogoleri wa dziko azikanena kuti kuli sabotage. Anthu onse amene anali malo akwaziwa ndi iwowo achakwera kumene anasankha. Chimozimozi pano anthu amene akusankha APM akwaziwa ndi APM. Ndiye sanga ngabwerenso azitiuza kuti ndikukanika kugwira ntchito fama namveka kutere fama namveka anayikapo ndiyo ndikupereka chisanzo. Ndiye no tunena kuti akudziwa zimene Malawi akufuna. Sindikhulupirira kuti he cannot take his time pa nkhani ya mafuta. I would like to believe kuti tikamanga press briefing nawonso ayankhulapo panza kumena chifukwa nkhani ya mafuta ikupitirira. Chimozimozinso nkhani ya passport ngakhale sina inene ndi nkhani imene yazunza Malawi zaka 5 zapitazi sitingapitire kukhala chofunika action ya msanga. Nkhani yonena kuti tapanga mauthenga pano apalamya koma bwanji sinapereke ku ACB ndizimenenso anena Malawi Law Society tikuyankhula pano kulibe Director General wa Anti-Corruption Bureau. Tikanakonda kunena kuti akamasankha ene appointment mwina mazulano kapena mawa bwana APM mutisankhire Director General wa Anti-Corruption Bureau. Amalawi ali ndi zambiri zofuna zosowa kupita nawo. Koma panopa Anti-Corruption Bureau yachakwera amene aliko acting Director General sitingamkhulupirire. Ndikunena pano poyera. We cannot trust that person with information. Chinthu china sama pasenso Malawi tunzi chola kuika choti Malawi sakwene kumaziwa mmene dziko lawo likuyendera. This is an open and transparent democracy. So chilichonse mika tisipanga poyera. Ndenga tabweresa zinthu poyera tayambapo. Chifukwa manena kuti what one does not know does not exist. Ndenga tizotungozisunga Malawi saziziwa. Timafuna tipere mphongo kuti zimene ankayankhula achakwera sikuti amangolota aya. Koma vuto ndonena kuti achakwera iwo akutulidwa. Munamva macha ndimayankhula ndi Alisoni kuti mukakumane ndi Madala. Madala manena achakwerawo ndiye ndamuuza niki kuti akutengeni. Mufoni ina ija amachulapo anthu onena kuti nkhani za mafuta sisi kuwakuza. Ndinakale kuti ma recording awa anati zapanga record under the consent. PS waku energy anakuya kwambiri zimene zimachitika ku State House.
ndiye ndinkatenga cholembera kuti ndizilemba manosi mu meeting imeneyo ndi anandiza kuti Mphanga usatenge manosi panga record ndifake record imweyo ndi ya pafupifupi 2 hours mukamayimvera amanena kuti izi ayuzisunge usazipitise kunja izi uzipitise kunja mobwereza achikuni amakamba kuti ndine okonzeka kupita ku SCB fa nthawi imeneyo ankanena kuti amva kuti tifuna tipange ma demonstration kuti wachosedwe ntchito ndi ananena kuti Mphanga ukayerekeza kuti upange ma demonstration amene akutumawo ndikaya alusa ku SCB koma ife tikuiziwa SCB achakwera ife tinena kuti APM kindly move with speed on Mera ndi Nokma. Malawians deserve institutions that can be trusted. Even stakeholders no longer trust Mera and Nokma. Kuli chimpwirikiti mene chona kuti zimene zimene zituluke poyera amene waja tambala ya Malawi amangidwe tambala witani ibwerere. Munakambapo nkhani ya nkhani ya zimene zidachitika pa 26 June. Zimene zija zinali zinthu zoopsa ndina anena ndibwereze kuti zisadzachitikire munthu wina Malawi muno. Olondaniwa kumanga osazalota kuti zamuchitikire zimenezi facha ndi kunena zimenezi panali MTF pamene pacha panali a polisi nkumayang'ana zimene zisadzachitikenso ndiye munandifunsa kuti ndiyikepo ndemanga sindiyikapo ndemanga ifa nkhanizo zili ku koti koma panabwera funso kuti uthenga wanu kwa Inspector General Aluhanga ndotani Aluhanga nauza kuti mukamagwira ntchitoyo muziona aliyense m'Malawi musamaone kuti uyu ngwa DPP uyu ngwa MCP uyu ngwa UTM zisokonekera APM pokusankhani anakusankhani akudziwa kunena kuti Mai Melini Yoram anasokoneza zinthu andi ndina anena kusonkhana pake kuja kuti ndi munthu amene samala zambiri yawo chomvesa chisoni tonera mapita amapemphera anala kula mpingo ku CCP andi ndina ayankulanso pa nsonkhano kupaki pa maso pa kula mipingo kuti she is a threat andi ndikudaba kuti mpaka naposana mangidwe Mai Yoram chifukwa chani. Sorry, I'm getting emotional. Ndani kuti nkhani imene imandikuza kumtima koma tikukhulupirira kuti a police amene amayang'ana zimene zamangidwanso fa aliyense Malawi muno ali pansi palamulo. So uthenga wanga opita kwa Aluhanga ndonena kuti muli ndi Police Act muli ndi malamulo wina aliyense kayavala t-shirt ya DPP kayavala t-shirt ya Tambala kayavala chani ngati waphwanya lamulo amene amangidwe lamulo ligwire ntchito chimozimozi kaya nduna ya boma kaya ndani wa palamulo amene amangidwe olo ine ndanda palamula ndimangidwe ifa sindili pamamba palamula. That's the only way imene tingabwerese sanity mziko muno. We cannot proceed like this. Malawi anafika po muntu molesa yake Banana Republic. This is why at every given opportunity epe mwaka mayankula amanya kuti this is a new Malawi. Indeed this is a new Malawi. Zimene mapanga achakwera ayi siniganene kuti zinali chani zimene zija kuyankula kwake kungati vute. Choncho nkhani ya kasankhidwe ka nduna ndi chikalata chimene anena Malawi Law Society. Mabungwe ntchito inja ikulu ndiyeno anthu asidedile mutakuona iyi inu Malawi Law Society akuza kuona uko pamene pakuvuta nkhani ponena kuti kodi at what point munthu akapalamula sindikuyikira munthu kumbuyo koma ndinena pano nanenso ndi ndibero munanena kuti akusankha anthu ali mabero ndinena pano nanenso ndi ndibero koma suyu sindikuyankhulapo za kunyumba ya malamulo. There is a notion that says every person is presumed innocent until proven guilty by a competent court of law. However, by saying so, I'm not backing mediocrity. Chinthu chimodzi chimene anthu anadana ndi achakwena choti amangosankha wina aliyese kuti mubwereke mawu aneneri Chizambere amene kuti kutenga munthu oyeza mphale kuchipatala kumpasa Minister of Finance. You see? Ananena okha APM kuti afuna merit. Now tathokoze Malawi Law Society. Nthawi zambiri asogola maonongeka onthawi timati political will, good will. Timalekerera zinthu zonongeka, tisalekerere kuti zinthu zonongeka. Pamene pa kota tipakonze bwana anthu akudandaula kunena kuti munatilonjeza new Malawi mumakamba. Komanso Dr. Ben Phiri adapepesa kunena kuti Malawi akhala wachilendo. Malawi alimo 22 million. Musapange zachakwera zosipanga restrict, thereby denying yourself skills and expertise ya Malawi. Tilimo Malawi 22 million. Cast your net wide. Don't restrict yourself kuti musangalase anthu. We don't want appeasement because mukayamba appeasement lero mpeza kuti milandu imene anthu ambiri apanga itivuta kupita nawo chitsogolo. Ndinene panonso kuti anthu akusintha ndalama kuti atetezani. Your Excellency mu yanganisise ndi chidwi kuti mupange safeguard legacy yanu. So Malawi Law Society has got a genuine concern kunena kuti iwo umene akuonera anthu ena amene kusankhidwawo afuna akangopitiriza koma ife tindichikhulupirira kuti APM akunena kuti si new Malawi. Dr. Ben Phiri adanenanso kuti anthu asintha ndiyeno tiye tione kuti kodi mwina nkuteka kuti anthu amene kuti wane kuti ali maberowa mwina anasintha mwina analapa. Let's give him a chance. Koma this is a valid and genuine concern. Thank you so much.
ine ndi Jane Chinchere Chirwa from Miji FM. Ndikhulupirira kuti mwayankha kale nkhani ya ma-audios kuti chifukwa kuti simukukhulupirira director general amene ali pano ku ACB. Koma funso langa linali kuti kodi ndi chifukwa chani achikuni omwe anena kuti ndamayana kupatsani ma-audios koma sanakutchulireni munthu amene amayankhula naye dziko. Funso labwino kwambiri inuyo musayiwale obligation yanu. By the virtue of being the fourth arm of government, mulini mandate and you are trained to investigate. In fact, zinthu zina zimachokera kwa inu, not the other way around. So imene ni ntchito yanu yoti mufufuze kuti mawu amene andani, mawu amene mukwadziwa. Munthu ameneyo mukumudziwanso. Ndiye niyo mufufuze mwauza kuti munthu ngwakuti. Simeneka kuti munthu anditchulire ndikonzenso sana ndipase ma audio. It was zimene timachita ku SIDED akatiuza kuti Jane wakuti wasokoneza ndalama wakuti ife timapita munthu timakamva his side of the story because you can agree with me SIDED is a credible organization. Sitimatenga zinthu ngothamanga nawo zongozimvera pa mgongo we verify. Ndeti tamva kunena kuti State House ikugula mafuta malo mamera ndeti naita na PS mamwa ya PS achikuni anavomera kuti tikumane ndeti kutenga cholembera kuti zinemba manosi anene kuti mphanga usavutike kulemba manosi ungopanga rekodi. So zimene ankanena zona kuti anali wokonzeka kusonyeza kuti ngati asintha ndi asintha pomwepa koma akala kusindika kuti mupite ku SCP ndi ku Satani. It is on record. So tikonze pene usana tipase ma audio anatiuza kuti timalo motenga manosi awo anali manosi. It was with consent. Mwina funso likhala lomaliza sindikuthawa koma we don't have all the time on earth. Clever Mwale Times. Yes. Mwabweretsa zinthu zosiyana-siyana zimene mukunena kuti mukanakonda kuti nyumba ya malamulo ikambirane nsanga komano sitinakumveni mukukambako nkhani yokhudza ulimi. Pamene tikulowa mu nthawi yonena kuti anthu afuna azilima kunayikidwa ndondomeko zosiyana-siyana zokhudza AIP komanso fetereza wotsika mtengo. Inuyo ngati SIDED teki yanu ndi yotani pa nkhani imeneyi? Funso labwino kwambiri tikanakusekerezani. Amalawi ndi nsima. Economy yathu is a men's economy. Sina ikambe ifa kuti nimaitenga kuti it's a foregone conclusion. We have got a capable minister in the name of Rosa Mbiris. Ani nakale kuti akupanga machawi chimanga chabwira kale koma aspect imene manika kuti kambe pano ya ADMARC kunena kuti njira yokhulupirika yoti Amalawi apeze chimanga ndi zipangizo za ulimi motsika mtengo ndi ADMARC. Bwana APM, thank you very much for this question. Panganizo teka immediately mupange resuscitate moyo wa ADMARC. ADMARC ndi chida chimene Amalawi anachizolowera komanso kuposa pamene pokula anthu ena amene avutika 5 years kuyimisidwa ntchito malo molembedwa ntchito anthu kuyimisidwa ntchito. Bwana act on ADMARC as a matter of agency. Nkhani ya AIP ndane kuti sinayankhule dala. I have full trust in the Minister of Agriculture. Yeah? I have confidence in the Minister of Finance. Akuziwa kuti anthu acho sachakwera pampando chifukwa kuti dziko mulali njala. Andi APM amafusa mwakauladwe amene utakhalwa ni njala mwaja inu. Now I don't think he was mocking Malawians. He was just reminding us. So I don't think that this government is as daft as it was the previous administration. I don't think so. Ndifake ndazisiya tizikamba zina ndizina zakutali zidali koma nkhani ya chimanga inu mukuziwa kuti DPP makhala serious. APM makhala serious and he has got a powerful line amanena kuti palibe atafe ndi njala no one will die of hunger. I don't think kuti this time around tamuita na APM ku retirement kuti bwera zati pulumuse ziko. I don't think he can mess ndi nkhani ya chimanga. However, let me warn kunena kuti implementation ya AIP isakhale kashikawo kwa anthu ena. Chimanga imene chigulidwa isakhale kashikawo ndi anthu ena akafuna kupindula pamenepo ifenso tizabwera zakuuza kuti AIP ja bwana akuti akuisokoneza chimanga chija akuti akuchisokoneza because Amalawi tasintha. We have moved on. The only way to get a value from our vote is to make all public officers too uncomfortable to abuse power, let alone indulge in corruption. Thank you very much. Ndanena kale kuti we don't have time on the earth. Ndaona mabwera akulu munayamba kundifunsa za nthawi tisachite kupita kutali ndingomaliza kunena kuti kuchati kwathu amanena kuti mukalalike zimene mwazimva ndiyankhula kwambiri makomo zimene kululukira mboni ndini kuti zinatentha zinazo tizikambirana koma tifuna pompano kauniuni kunokma kauniuni kumera komanso Amalawi akufuna msogoleri wa ku ACB mafailo tinawo ma voice ndawa tikusowa nawo kopita achikuni ananena kuti afuna kaunikire kumeneko mwaitane tikonze zinthu. Thank you very much for your kind